Qhov no yog qhov ib qho chaw ua si nyob rau Xom Pw Xam nyob hauv rau ceeb Vias Cas no na. Lom zem kawg nrog tus npawg no nws los teb chaws Amelikas los tau ntsib nws nrog nws thaij duab. Qhov no yog qhov chaw ua si nyob rau tus ceeb Vias Cas A Nus Xa Vas Lis na, nyob pog saum lub ncov saud thaij los rau hauv. Neeg tuaj ua si coob kawg thiab, tab sis mas thaum no kuv tuaj ntxov zog lawm, nws tab tom yuav tuaj xwb. Qhov no yog ib qhov chaw ua si nyob rau pog pem roob. Qhov no peb tab tom tuaj mus thas xas nas xwm xam nyob rau lawv qhov chaw ua si nyob yuav luag paj Nab Kab, nyob kheem Ub Dum Xais na. Peb cov neeg xwm xam pis nyas thu lom zem kawg. Peb tab tom tuaj mus thaij duab ntawm lawv daim paib Nab Kab yuav luag paj. Tej no yog tej chaw ua si dej ntxhiab kawg lam zoo no xwb, dej txias zias xwb na. Tej chaw no ua si kho siab khuav thiab xwb. Lom zem kawg, qhov no yog lawv qhov chaw muag khoom nyob hauv lawv lub tsev muag tej nyuag kheej hab toj kam ub no. Xib khov, xib khov. Khăn khỏi khó khỏi cà xi áo mà นี่ กันไปเล่าที่ห้างหรอฟังมื้อนี้มีสองคณะขี่รถคันที่แปลกมันมีคำว่า เพราะที่จริงเนี่ยข่อยเป็นคนบ่ปาก คือเราว่าเนี่ยเขาปล่อยครับปลาธรรมชาติเราเป็นอย่างนี้ เออ สัญชาตญาณมัน แต่ว่ากลับเมือนี่คือเก่าแหละ แม่นแหละ เมือนี่เราต้องควยต่อ ลืมหมด ลืมหมดเลย ยังมีอีกหลายอันแต่ว่าครับ คือจะบอกว่า ไทยใต้อย่างก็ ไทยใต้อย่างก็ อัน ที่มาของไทยใต้จริง ลุกคืน มาซ้อมหลังเล่นปื้นเลย ก้อนใหญ่ๆ อันนี้แหละเขาเอิ้นแก่หินแก่ทรายล้วนๆ แก่ทรายหรือแก่ไม้ท่อนนี้นี่ ใช่นะ ไม่วันออกก่อน ไม่วันอยู่นะ แก่บัดรอด แก่บัดรอดที่ บัดรอดไม่ ไม้ท่อนนี่ แล้วนั่งนะ แล้วนั่งนะ ไปนั่งทางนั้นจนมันเป็นได้นะ เล็งตัว อันนั้นมันหินก้อนพิเศษ มันหนัก มันหนัก มีแต่ไม้ท่อนใหญ่ไว้ทางหลัง เอาลงไปซุก คือว่าเราเป็นคนใจดีครับ แก่หินแก่ทราย ยอมรับ ใจดี เออ ไปยืนฝั่งนี้เด้ ฝั่งนั้นใหญ่โพดว่าซั่น นักอยู่ก็ได้ นัก เออ เออ ยืนอยู่หั่นแหละ เออ เด้ ไม้ท่อนใหญ่นะ ไม้ท่อนใหญ่มันหนักเด้ เดี๋ยว เรื่องนี้ยังบ่หนักพอวันนี้ แสดงว่าหินแถวนี้นะ แสดงว่าหินอันหินก้อนน้อย โอ้ มันหนักหินฝั่งนี่แท้จนหลาด หนักใจ แม่น้อยแต่ใหญ่เด้อ ฝรั่งยังอายว่าซั่นบ่ ฝรั่งอายแท้ว่าของน้อยโพดว่าซั่น อายนั้นหลับตาใส่ มีซีรีส์ ปล่อยอยู่ ปล่อยอยู่ ปกติเด้ ปกติ Tuaj pem tshawb khiav nqis hav nrov. Nej ntsia mas lom zem npaum li no na, leej twg tsis tau pais pais na, caij cov tsheb no mas lom zem tiag tiag na. Thaum nce toj, thaum nce mus pem roob mas nws nce toj, tej qho nce tsis tau ces nqis thawb os. Ho thaum nqis los mas tsis muaj tej qho uas nqis hav es npej tsis tshua nyob mas ub khiav nrov fwb xwb lawm. Nej no txhawm ua si na, puag pem dej poob tsag na, dej tsawg tsag nyob rau Ub Dum Xais na, ntawm uas lawv qhov chaw thoob thiauj xab tham thij Nab Kas na, yus lawv paj na. Lom zem kawg nyob rau tej no ces cov dej pem no poob los ces zias zias xwb na cov kwj ha no na. Ntshiab thiab uas dawb tau zoo nkauj heev. Lom zem heev na, leej twg tsis tau tuaj saib dawb. Zoo nkauj tiag tiag na. Tuaj txog tej no ces kho siab khuav xwb. Rov qab mus ua neeg nyiag ne, xib hwb coj tuaj mus thoob thiauj na. Yog tsis ua neeg nyiag ces ntshe twb tsis laib tuaj mus tej no thiab tsis muaj sij hawm na. Cov uas hnav tsho zoo nkaus kuv hnav no ces tib co neeg nyiag xwb na. Peb kawm pis nyas thuam nyob rau Lus Looj na. Ces vib xav kam thoob thiauj na, ces lawv coj peb mus thoob thiauj dawb. Tej no tej chaw ua si na, tej pob zeb no zoo nkauj npaum no dej ntxhib si dawb paug xwb na. Qhov no yog lub tsag dej poob na. Nej ntsia zoo nkauj npaum li no na, cov dej mas dawb paug no xwb. Leej twg tsis tau pom tuaj mus saib dawb. Tej no na, zoo nkauj kawg thiab tham ma xaj no lam zoo no xwb, nej mus txog no nej hnov me kab me noog quaj nrov zib, kho siab khuav thiab xwb os. Ces yog cov ib txwm yog Hmoob toj siab los nyob hauv nroog rov mus txog tej no ces kua muag ntws ntws na. Ho cov nyuam Hmoob nyob hauv nroog pais txog tej no ces me kab me noog quaj ces lawv tias, Ub, cas txias luaj no xwb os. Tej kev los rau tid ces lawv ua txhoj hla li no nkaus xwb. Mus hauv ces deb deb ces lawv ua txhoj hla kwj ha hla rau tid hla rau tid xwb na. Thiaj mus txog sai na. Qhov no lawv qhov phem thij lawv qhia tias mus li no, mus li no no txog puag pem qhov puag ta kuv thaij na. Tej kwj ha no lawv ua txhoj hla xwb na, tsis pub mus hauv li na. Qhov no ntawm lub pab tus yuav nkag rau pem qhov puag ta peb caij tsheb thiab peb mus ua si qhov dej poob tshaj pem na. Qhov no yog qhov puag nram qhov toob thav no thiab lawv ua hla ib qho me me ua tshaj ua si nyob puag nram kev no thiab. Qhov no yog puag pem ua dum txhais lawv lub vaj na. Qhov dej kub ntawm lub vaj no sab muaj dej kub, qhov no yog lawv lub zos co. Lub zos co no yog lub zos pem zos thoob thiauj na. Peb mus pw ib hmos no lawv tuaj hnav peb lom zem kawg thiab. Qhov no yog txoj kev tuag mus rau ua dum txhais toj roob hauv pes, niam txiv pej xeem tuaj ua teb na. Kho siab khuav xwb cov yawg nqis tej no thaij duab mas tsis zias xwb na. Toj roob hauv pes zoo nkauj npaum li no na. Qhov no yog ib qho chaw ua si thaum lub xuaj pim maij na, dej poob tsag na, nyob rau pem Nab Nyam na, taw roob Kuj Tw na. Dej ntshiab kawg thiab. Leej twg tsis tau pom tuaj mus ua si na, pim maij ces lawv pawj na, tuaj mus ua si da dej na, hluas nkauj Hmoob coob heev na, tuaj ua si tej no na. Neeg coob lub tej no, yog muaj tus hlub coj tuaj mus da dej tej no mas lom zem na. Yog tsis muaj yus mus ib leeg ces da dej tas ib pliag no xwb na. Tej no zoo nkauj kawg na, leej twg tsis tau pom tuaj mus saib na. Qhov no yog ib lub tsi khaj nyob rau pem roob Kuj Tw na. Lub caij no dej qhuav tas lawm, lub plaub tsib hlis no dej qhuav tas lawm, ces pom hauv paus ntoo pawg lug li no xwb. Tab mas lub caij muaj dej mas puv nkaus dej ntxhees yees xwb. Kho siab kawg thiab tej no. Qhov no yog ib qho chaw ua si nyob rau Vaj Vias na. peb tab tom nce mus caij uas viav vias, caij uas dab tsi saw hlau na, caij viav vias, caij xib leej na. Lub khiav nrov vwj xwb mas xav yus mas ib ce mas txias tag li. Ua li lawv hais xa noob qes nkaum tag li. Qhov no nyob rau Vaj Vias, lawv lub npab phaj no kim tshaj plaws na. Lawv ua cov nplej no tsis yog ua los noj, lawv ua los ua ib pawg ib pawg no cia kom paub tias a nuj laj pes khoom ua npas ntas phauj xwb. Qhov no yog chaw ua si nyob rau hauv Vias Cas na, lawv lub chaw da dej ntawm lub hoos hiam nyob ntawm tim hauv ib sab na. Sab no sab thib 11, siab siab lub muaj chaw da dej nyob hauv thiab. Nce mus nto plaws pem saud ces pom tag nrho lub nroog Vias Cas na. Cov dej no los txias txias thiab, nyob saum no ntshe tshav kub siab, yuav kub kub no tsis kub na, txias txias xwb na. Mas lom zem tiag na, leej twg tsis tau pom nce tuaj mus saib na. Tab mas lub pas dej no da dej, cov no cov hluas nkauj nyob rau 52 na, xyoo no ntawm no 30 rau 52 na, lom zem kawg, tib cov hluas nkauj zoo nkauj xwb na. Leej twg xav pom lwm niaj lwm xyoo los na, cov hluas nkauj no tseem tsis tau yuav txiv ib tug hlo li, tseem nyob tos nej na. Zoo nkauj tiag tiag lawm thiab neeg coob heev lom zem heev na xyoo no na. No 30 rau 52, tib cov ntxhais nyuam qhuav hlob zoo nkauj xwb. Tej tug kuj muaj hluas nraug, tej tug kuj tsis tau muaj thiab na. No 30 kuj muaj, tej tug kuj muaj hluas nraug nyob rau Phum Kaub na, tab tom lwm sub na. Lawv cov niam txiv pej xeem nyob rau lub zos Phum Kaub na. Kuv hmo no kuv los nrog lawv lwm sub thiab los koom lawv thiab lom zem kawg, tau nrog lawv nkaum qaib thiab. Xyoo laus tag xyoo